Yes ok yes ok yes omuri bwa Kiara Media News Center wewe rukono gira emisi notufollowinga mu kutu gwitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ekyokuba nokora nikiba kiri eky'amaani kandi mba nikugira nti ah, orunaku rw'erizooba nkwinire amakuru mingi munonga okuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe bitu otakayebwa ngu ebiro bibiri eh, okwezi okwa kataano nono okimanya kurungi munonga tuba tugyenda kandi Rugogo ow'omwana waitu ou bakweta Omega 256 Queen of the West kandi ogwo n'ow'amaani ijuka ngu kandi omukuru amuteiremu sente ninga shi Nobert Event naagira omu maisho kureka kikwasaganya mpora mpora okureka ngu embeera yaza kuba netambura kurungi munonga beitu kandi akagwa kariyo nikagyenda kurungi omu maisho n'amakuru agariyo nigagyenda omu maisho kandi nigetorora on YouTube ninga shi aha TikTok aha mitimbagano zoona ou bakweta DJ Rev Nyamagoya omweshongozi kuruga omuri Kitagwenda arugire yagyenda omu maisho kureka kandi Naita omwana, imagine omwana w'emyaka ena oba kuteekateeka kugira ngu nayenda kwongyera omu miziki yeye kugyenda omu maisho n'okureka ngu natunga eki bakweta ngu ni sente. Nomanya okushadaaka oku omuntu nabaasa kugira ati kwonka nyowe kanaremwa kutambura, music yangye ekaremwa kutambura nkore ki? Onu nagira ati aa eki orakore gyenda oreete amaino g'omwana ninga shi oreete omutwe gw'omwana orukazi okamushadaakire embeera nk'eyo ebaase kuba netambura bati. Kwonka poriisi Erugire yabaasa kuba negyenda omu maisho nekora ki nemukwata yamuteeka kandi enyima y'emitayimbwa. Orunaku rwa nyamwazo omwana ogwo bambi bamuzokire kwonka kandi ijuka ngu obwahati embeera nku eriyo netambura kurungi munonga ngu twine kuba twegyeresereza aha kikwatagaine nana embeera nkoku ziri omu disiturikiti ya Kitagwenda kandi ebi nibibaasa kuba nibibaho obwo bakumweta DJ Levi. DJ Levi atuura ari omweshongozi ninga shi ou bakweta nka Nyamagoyo. Nyamagoya, ebyeshongoro bye ni bingi munonga kandi noobaasa kuba noogyenda omu maisho okaba noobifuna kurungi munonga. Ka tukuteereho kimwe omuri ebyo obaase kuba noogyenda omu maisho n'okureka noobireeba otakarugaho. Obwire bwawe bw'okuba gye bambi buhikire. Abazigu baawe batagaruka kukukangakanga. Ararwanisa omugisha gwawe nigumugyendana, ahabw'okuba Ruhanga acwiremu kwimutsya eidaara ryawe. Obwire bwawe bw'okuba gye bambi buhikire. Abazigu baawe batagaruka kukukangakanga. Ararwanisa omugisha gwawe nigumugyendana, ahabw'okuba Ruhanga acwiremu kwimutsya eidaara ryawe. Yesu kurekayo omu kahumuro kaitu kandi nitugira ngu music obaasa kuba nogyera kurungi munonga beitu kandi ijuka ngu kyona oine kuba nokora abantu ba Rubirizi abantu ba Bunyaruguru make sure kureka ngu obaasa kuba nosapotinga Honourable Cadet Benjamin Buturo. Cadet Benjamin Buturo n'omuntu arikureeta enkurakurana n'omuntu agyeza omu maisho okareka nateekaho ekikwatagaine nana ekikwetebwa ngu n'enkurakurana omuntu w'ahansi. Waaba noyenda kumanya omuntu arikuyamba abantu ninga shi waaba noyenda kumanya ngu ogu n'omuntu w'abansi Reeba Honourable Cadet Benjamin Buturo niwe omuntu atakushashura nikyo mbaasa kuba ningira omumaisho nokureka nimukunda kare waaba na sapotinga omuntu obe nokimanya ngu embeera nikwo ekuba nekora ki netambura kurungi munonga mbwenu 2025 akaruru ninteekateeka nka omu kwamwenda okwamunaana aka primary reka tubaase kuba nitusindikayo Honourable Cadet Benjamin Buturo tubaase kumuteeka kandi aha level nungi munonga areebeke ngu kuba naaza kandi omu parliament Abaase kuba naatuzoekyera kurungi munonga, tubaase kuba nitukwasaganya kurungi munonga aha mbeera niyo egyo. Waaba noyenda kurakurana omu disiturikiti eya Rubirizi Bunyaruguru, mubaase kuba nimukikwasaganya kurungi munonga. Beitu kandi ijuka ngu eshaaha egi naaba ningambira aha kikwatagaine na Katerera. Katerera ngiteiremu tooki. Abeebembezi nitureeba abakwenda kuza kwesimba hariyo ou bakweta Kiweka ninga Stem, hariyo ou bakweta omukuru iba wa Betty. Nimuba nimugya nimumanya ogwo Milton, aha hariyo aba family Honourable Honourable Muhammad Katoto, twine na na Honourable Hatwibu, twine na Nazarius, Nazarius ogwo nazaarwa Kirugu, nibo abantu abo abakwenda kugira emisoka nibesimba aha karuuru ka Katerera. Kwonka Katerera bo nk'abatuuze abegyeza okureka ninga boona nibagira nti kwonka nitwe turakora nk'ekintu ekya ekya Biden because tikugira ngu tukagyenda omu maisho tukareka nitwihaho Biden twamwiha aha bwebembezi kandi twabaasa kuba nitureeta twihaho Trump twihaho Trump twareeta Biden, Biden ku yaagiireho twareeba ngu tihaine ebi yaabaasa kuba naagira omu maisho nakora ki nakora twabaasa kuba nitugarura Trump mbwenu turagarura ondiijo omuntu waitu atwibwe. Bamwe nibagira ngu nk'oku turikureeba akaruuru aka oku kariyo nikatambura twareeta omuntu ou barikweta Kabagambe Swamadu tukamuteekaho Kabagambe Swamadu ogu. Ogwo n'omwana kureebeka ngu n'omwana muto kandi arikugyezaho kureebeka ngu naayamba omu bya education, kureebeka naayamba na n'omuntu wa buriijo. Nitureeba nka Abagambisa Amadu naabaasa kutukorera. Abo bagira ngu mm twareeta sisitemu naabaasa kutukorera kandi sisitemu akatureetera amaizi yaagateekaho. Katerera yoona nitunywa amaizi ga nitunywa amaizi ga sisitemu. Mbwenu twabaasa kuba nitureeta sisitemu naabaasa kugira ekintu kihango eki yaabaasa kuba naakora ki? Naakora. Ngira nti okay tihariho buzibu ekikuru eki muraakore eki muratureetere nikyo ekyo nikyo turagyendereho. Bagira kwonka Atwibu, Atwibu nawe haine ebintu bingi ebi yatukoreire. Haine ebintu ebi yatukoreire kandi tubaase kuba nituteekaho Atwibu. Bamwe nibagira ngu Anarizarius kandi n'omunyamateeka, n'omuntu ashomire nawe akaba naamanya ebintu eby'amateeka, nakureebeka ngu abaasa kuba naagira emisiri kandi akora ki natukora aha nsonga ezo. Mbwenu egyo niyo kateerera eri aho. Kwonka Bunyaruguru kyo ekya ekya kadeeti aho tikikora nimubaasa kuba nimukigambaho ahakuba na n'amakuru gamwe agarugireyo aho mureebire akasasamara akabaasa kuba nikazamu aho kabaasa kuba nikateera kandi omu mbeera niyo nk'egyo mpaho. Beitu kandi ijuka ngu ori ahari Kiara Media News Centre, oine Rama UG mba ningira emisoga nikuhuriza kurungi munonga, subscribinga, likinga kandi obe nokimanya kurungi munonga nti omukuru Madudu nateekamu akasente natamu akasente ebintu bibaasa kuba nibitambura kurungi. Amakuru agandi nimbaasa kuba ningamba nti aba Bunyaruguru Development Sacco kandi bo barugire bagira ngu aa Akakiiko koona akatuuraho kakozire kurungi. Mbwenu itwe aba Bunyaruguru Development Sacco reka tugire emisoka tugarreho makanika. Makanika tumugarreho na na vice we azeho na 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 n'abandi abaraza aha board na n'obundi obukiiko. Tureke ngu twagira emisoka nitukora ki nitwenda kandi enkurakurana. Nikwo kugira ngu kwonka branch yaitu eya Kitagwenda reka twiheyo omuntu omwe abaase kuba naaza nkahi naaza aha board bamuteekeho nawe. Nikwo kugira ngu aha Mbwenu Madudu nka mobilizer chairperson wa mobilization agumeho na n'abatahi beye. Alex niwe bamuteeka waawo. Mbwenu akakiiko koona kandi ogwo omukoro gubaasa kuba niguba awa Rugazi parent Rugazi primary school niho gubaire guri kandi babaasa kuba nibagyenda omu maisho n'okureka baragira ngu aa reka ateeke abantu abo bagyende omu maisho kandi bakore ki nibatwebembera. Makanika arugireyo yaagira ati nyowe omu bintu by'obwebembezi ninga shi ebintu bya politics mbirugiremu kandi hati obu mbirugiremu niinyenda kugyenda omu maisho n'okureka ngu hakiri Nimpushinga ekikwetebwa ngu n'ekintu eky'enkurakurana, n'ekintu ekya Bunyaruguru Development Sacco okureka ngu esukari etambura kurungi omu maisho. Amakuru g'oku twaba twine orunaku rw'erizooba, otakarugaho nasigara ndi Rama UG Magye.